ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih Simamora Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah. Untuk kata pembuka. Berikutnya kita sapa dulu peserta kita, Amang Blue Sky dan Amang Barat. Terima kasih, Amang, telah menyempatkan waktu untuk hadir di room edukasi kita di sore hari ini. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Royal Sinaga. Horas, mauliate ma di hita. Tarbege do ito, host? Tarbege, tarbege, Amang. Horas, horas. Gabe ma, mauliate ma, niudutan ma tutu pandapot niba taringot tu judulta on. Aha do tutu sinamot i na mangulahon parsaripeon halak Batak? I ma ra molo huhabatahon judulta on ate. Aha do tutu sinamot i? Gabe ma, horas, mauliate ma, binaen ma pandapot manimbangi taringot tu judulta on. Alai andorang so pinabidang, molo tu hata nuaeng, tu jamanta nuaeng, molo dihatai sinamot on, sai rupia nama. Hepeng nama tinuju ni on. Rupia nama tinujuna molo tu jamanta nuaeng. Alai taririk ma di hatiha i. Molo dipatupa mamungka parsaripeon di sada rumah tangga, tontu tong do hot dihatai sinamot, alai ndang tu rupia tinujuna. Sinamot on tinujuna sabotulna hatiha i. Boi do dipatupa sinamot on, aha ma ugasan ni paranak na naeng patupaonna pasangaphon hulahulana i, manang pe pasangaphon nampuna boru i, ala dioloi boruna i na naeng parumaen. Antong adong ma ugasanna. Adong do durbiana, hudok ma jo i, manang pahanpahananna. I do tarbaensa sian tulus ni rohana, hudok ma jo nuaeng, manang pe pinahanna i pinahan na bolon, durbiana i, horbona i horbo na bolon. Sian ias ni rohana ma i patupahon i. Ala las ni rohana do i patupahon sinamot i tu raja ni hulahulana i, manang pe tu nampuna boru i, ala dioloi boruna i na naeng parumaenna. Adong muse dohot masna ipatupa. Adong ma dohot ringgit dohot dia ma i, halas ni rohana naeng pasahathon somba ni adatna tu hulahulana i, tu nampuna boru i. Ipasahat ma i. Laos udut tusi do nampuna boru i pe dijalo i sinamot i. Himpal gabe pangumpolanna do i, daong. Dibaritahon do i tu raja ni dongan tubuna, tu raja ni tuturna. Ipaboa do i tu raja ni tuturna saluhutna, naung iundukhon ibana sinamot ni boruna i, na sadia pe i, ipasahat do i tu raja ni tuturna, tu dongan tubuna saluhut, dohot tu dongan sahutana. Alai tutu tu jaman nuaeng, gabe tatarik ma on, hinorhon ni naung marsingkola hita on saluhutna. Gabe tu rupia ma tutu, dihepenghon ma. Ujung tusi ma muse ala di kota ma hita on. Angka na godang ma na tinggal di parserahan. Sai arga ni gedungna ma jumolo dipingkiri, sadia ma catering, i nama jumolo dipingkiri, i do baen na sai tu arga ni hepeng nama itait. Anggo sasintongna nian molo huruhut ni habatakonta i, i ndada tu hepeng tinujuna, hot do i. Aha ma na boi tarbaen au marhitean sinadongonku, pasangaphon raja ni hulahulangkon, manang pe pasangaphon nampuna boru on. Hinorhon ni las ni rohangku do i. Hupatupa ma aha na adong di au. Huelek ma i, on do na tarbaen au rajanami. I do i. Jadi na andok pe tauduti muse, molo songon pandapot sian au, Balga ni roha do na pasahathon sinamot i. Ndang ingkon sadia balgana. Ingkon na saon do ingkon pasahatonmu, sabara horbo inna daong. Alana di hita i, sian tulus ni rohanta pasahathon raja ni turunta i. I do na gabe mambaen las ni roha. Sidok boti ma, pinatampe ma tu dongan, asa na marbagi hita. Iya, terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Royal Sinaga ya. Untuk Amang Johannes mungkin untuk Amang ya, kalau semisalnya menurut Amang nggak harus beradat, di kita di orang Batak itu, Amang ingat aja lah. Kalau orang tua yang meninggal, yang menginginkan gelar saur matua itu anaknya harus apa? Itu aja dulu, ya. Terima kasih untuk Amang Johannes. Oke, berikutnya kita sampaikan kepada Amang Marindot Sihombing. Horas ito. Sian host boru Girsang. Mute, mute, Amang. Boleh dibuka dulu, Amang, mute-nya, ito. Udah. Oke, siap, siap, Iboto. Mengenai tentang aha ma nuaeng ito, host? Mengenai tentang sinamot di adat Batak, Amang. Iya, nangkaningan hubege dipatorang halak lae Sinaga. Jadi, menurut au cocok do na pinotorang ni halak lae Sinaga. Cuman persoalanna sinamot menurut masa saonari, ndang boi be orang tua berkeras. Ala boasa na jolo ndang hansit kawin lari. Nah, sehingga sinamot boi do dohonon sangat mahal. Molo dung masihaholongan anak dohot boru, gabe arga ma, ala so adong na jolo maiturung goarna manang na mangalua kawin lari. Jadi molo saonari sinamot on boi nama dohonon menurut masa saonari, olo tu olo nama, tarlumobi nunga rendah be harga diri, alani angka naposo nuaeng. Jadi ndang boi be sebagai orang tua berkeras. Jadi sebenarna na didokkon ni lae Sinaga nangkaning memang benar sekali. Jadi molo masa saonari ito ba, mamereng na masa nama hita tentang sinamot. Jadi molo sinamot memang, molo sinamot on ndang boi do dohonon, molo hata na jolo ndang uang. Boi do bentuk barang, boi do bentuk mas. Cocok on na didokkon ni halak lae Sinaga. Jadi saonari, sesuai dohot zaman on, ala nunga be harga diri berkurang di halak Batak, dikarenakan anak-anak perempuan orang Batak enggak menuruti orang tua lagi. Jadi sehingga disinamothon ma i bentuk uang. Didokkon ma i rupani rambu pinudun, songon i nama na masa nuaeng. Anggo na jolo, olo do sundat marhata sinamot, ala so cocok pangkataion. Olo do sundat mangadati. Ala boasa, ala boru ni parboru, tetap dope di jolona. Walaupun cinta sama cinta. Jadi na jolo paksa hian do tong na marhata sinamot on. Na ingkon adong do, ndang adong istilahna ma jo borat do na olo tu olo. Masa nuaeng ma olo tu olo ala nunga godang saonari boru ni halak Batak jolo mangalua, jolo di jabu ni paranak. Sehingga parboru ndang berkekuatan be, ndang margogo be. Sehingga dibaen ma i olo tu olo asal ma gabe. Tarsongon i ma pandapothu ito host. Mauliate. Ya, terima kasih untuk Amang Marindot Sihombing. Ya. Dan perlu juga kita beritahukan untuk para peserta, Mang, ya. Ini adalah room edukasi. Di sini kita tidak mencari siapa yang benar dan siapa yang salah menurut pendapat. Ini kan pendapat masing-masing. Nanti untuk pembahasan lebih detailnya, itu akan kita masuk untuk di sesi berikutnya, ya. Oke. Berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Ara Amanta Raja, tapi kita sapa dulu Amang Papa di pos ya. Horas Amang ya, horas. Terima kasih telah bergabung di Room Edukasi kita. Horas ma di hita saluhutna. Horas Amang, horas. Jadi molo pinabegebege nangkining, molo menurut au nga hera tarida nian uratna manang rambuna. Jadi molo au marpandapot, khusus ma jo nuaeng tabahas masalah makna sinamot dalam pernikahan Batak, bukan jumlah ya, makna. Makna sinamot dalam pernikahan Batak, tadi sudah ada yang menyenggol sedikit walaupun secara spesifik, na mandokkon meterai. Saya sependapat sekali bahwa makna sinamot ini dikatakan sebagai meterai. Pertama, bahwa zaman dahulu bukan anak yang membiayai pestanya, tetapi sekarang sudah mulai bias kan, orang tua dulu yang menikahkan anaknya. Bahkan sampai kadang-kadang nunga balga boru ni tulang man. Jadi artinya bahwa makna sinamot itu adalah meterai. Kenapa saya katakan meterai? Bahwa perempuan ini sudah siap, sanggup, tunduk, taat kepada suami, dan mendukung marga suami. Ini adalah salah satu kesepakatan dan meterai yang sangat-sangat bagus. Karena keturunan adalah dari marga suami. Sehingga perempuan harus tunduk, taat, patuh kepada suami. Agama juga mengatakan, "Tunduklah kepada suamimu." Tetapi sekarang sudah banyak tanduk suami. Udah ditanduk sekarang ini. Jadi, bahwa makna sinamot ini adalah sebenarnya meterai bahwa akan siap mendukung suami. I do umbahen na didok natuatua na jolo, boru, molo adong na masa di keluargam, ingkon tu horong ni amantam do ho mangalualu, ndang tu hami be ho ra boru da, inna. On ma sada rupani sakral ni sinamot Batak, sakral ni adat Batak, sakral ni ruhutruhut Batak. Ai ingkon inanta on mandukung suami. Jadi i do na jolo ndang muramura mulak, ndang muramura marbadai, ndang muramura saling melecehkan. Molo saonnari, alana anakna nama papungupungu sinamotna, jala songon nidok ni dongan nangkining, amarguru tu arga ni gedung dohot catering, gabe anakna ma mambaen pangolihon imana sandiri secara finansial. Sehingga orang tua tidak bisa lagi berbuat apa-apa. Jadi, molo dipinsak pe rupani anak manang na boru saonnari, nga olo halak on mandokkon, ai hepeng nami do i. Hepeng nami do i. Jadi, on ma na mambaen bias saonnari. Alai molo sian au nangkining, pandapot sian au adalah salah satu adat yang sakral merupakan meterai. I ma ra sian au pembukaan, ditambai angka dongan. Ate host, mauliate. Ya, Mauliate di Amang Ara Amanta Raja ate. Untuk para peserta yang di bawah, kalau semisalnya Amang nggak senang, bisa langsung keluar aja, Mang, ya. Capek aku soalnya dari tadi membisukan yang agak kurang ininya. Oke, berikutnya kita berikan waktu kepada Amang Papa di Pos, ya. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Au nama sonari, ito host? Iya, na uli, na uli, Amang. Habegean do suaraku kan? Habegean, habegean. Horas ma di hita saluhutna, parjolo sahali hupatandahon ma diringku, goarhu si Gok As Tambunan, marga Tambunan. Tinggal kebetulan di Jabodetabek. Jadi molo taringot tu sinamot on, Daong, sahali. Mangalap, asa tangkas, mangalap boru ni raja i. Mangalap boru ni raja i, boru Sianipar, Amang. Tubu, Ate, boha do annon na martondong do ba, i do na hudokkon. Siap, siap. Siap, siap salah. Jadi, ndang na salah. Hujaha sada buku di hita na mardiskusi ate. Lupa au isi panuratna, dokkon buku i filosofi ni sinamot on, i ma ganti ni potensi ekonomi, pake tanda petik, ala dipahuta sada natuatua boruna tu huta na asing, huta paranak ma ningon kan molo na mangoli kan, muli. Muli. Jadi, ada potensi kehilangan pendapatan dalam bentuk misalnya selama ini borunya itu mangurupi di ladang, di hauma, di aha. Jadi, i do bahenna idokkon anggo di hata tingki marhata sinamot, sadia ma na hodana, sadia horbona, sadia haumana, sadia robiana, sadia omasna, dan seterusnya. Kurang lebih seperti itu. I do muse hubunganna misalna molo na jolo, adong istilah sijalo bara di pihak parboru, dalam arti dialah yang menerima nanti hoda manang horbo na dilean ni paranak. Kurang lebih seperti itu. Alai memang songon na idokkon angka dongan nangkiningan, saonari nunga bergeser makna i, adong mandokkon tuhor, adong mandokkon jual beli, hape boli do. Menurut au, annon mungkin Amang Bluher manang Kombur Adat boi patigorhon istilah-istilah ini ya. Jadi bukan transaksi ekonomi, kalau disebut boli, bukan transaksi ekonomi ketika disebut tuhor gitu ya. Alai somba ni uhum, somba ni adat sebagai ganti ketika satu keluarga, pakai tanda petik ya, kehilangan satu putrinya karena sudah dipahuta ke huta yang lain. Jadi tidak bisa membantu mereka dalam melakukan kegiatan di ladang, itulah dahulu. Alai memang saonari nunga bergeser makna i menurut au, na hupahami marningot tu filosofi na hujaha sinangkiningan i, sudah diuangkan semua. Jadi, hea do au diskusi dohot angka dongan naposo misalna kan. Jadi, kalau kalian menganggap sinamot sekarang 10 juta, 20 juta, 100 juta itu mahal, bayangkan kalau masih dalam bentuk horbo, bentuk hoda, bentuk emas, bentuk hauma, seperti zaman dahulu. Itu masih murah. I do hudokkon tu halak i, alai diskusi-diskusi tu angka naposo na mambahen halak i asa unang patah semangat, sai isalahon ma sinamot on, hape na so adong do dope pajumpang rongkap ni tondina kan, i do nuaeng. I ma mujolo sian au sebagai pembuka, ito host, dohot angka dongan na asing. Mauliate. Oke, terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Papa di Pos, ya. Untuk peserta yang di bawah, yang typing-typing, Amang, unang holan goarta siholong roha ate, alai di pangkataion iba ndang holong tu room on. Baru na paduahon, biasa kan kalau men-typing di room orang itu, patanda ma Amang, molo hamu dison abangku dohot kakangku, memang botul-botul ma hamu anak ni raja dohot boru ni raja, mulai sian partypingon. Ai typingan i cara kita berbicara do, ya. Dan di sini juga nggak diharuskan untuk seluruh peserta untuk menyaksikan. Kalau tidak suka, Amang, tinggal keluar, diblokir, ya. Terima kasih sebelumnya. Oke, berikutnya kita sampaikanlah partingkian kepada Tulang Kombur Adat Batak. moderator Kotak Kuning di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.